TC Network thusoh vejouse chibai. Thusoh hin sim ding tin neilam, amasan thusoh thumakai ho. KWOHR toh ITLF Women Wing tohgonna a toumun kiphinna um, Kuki Zo numei Ningtinlhing Martyrs Hall a jaosah a um. Melhetlou thalchoi hon janhi jan chun Mayanglam Rishikanta kiti Meitei khat ana that un, hiche kithana chunga KNO in kiseichetna nei u. ST list a AKT lahdoh ding thu kiso AKTC in demna nei. Zomi Nam Ni Football Tournament 70th Edition kichip goal seh 7 day match chelha District Police toh Love Academy goal jou. India Peace le Oasis College in 2-day workshop on Interfaith Cooperation for Empowerment and Life Transformation agon tunia kipan. Mizoram a pat senior diplomat Muanpuii Saioi chu India High Commissioner toh New Zealand thah dia appoint hita. Bhosala Temple Kamal Maula Mosque site a Hindu le Muslim hon taona aman cheh thei dinga SC in phalpi. Russia in Trump invitation asan masanga Board of Peace tosotna a US dollar billion 1 donate bol ding. Islamic countries get in Trump Board of Peace jom ding nom u.